hei net ka soen, datt mer net transparent verfuer wären an de Kommissiounen. Dësen Dossier, dat ass fir eis e Paradebeispill vun Intransparenz an wéi een eigentlech Biergerinnen a Bierger an d'Politikverdrossenheet dreift. Mat dësem Gesetz soll lo versicht ginn, d'Autorisatioun vun der Chamber nodréiglech ze kréien, dass de Staat sech ka mat 112 Milliounen Euro un der Aktioun Superdreckskëscht bedeelegen. An dat ass de facto, de facto e Blankoscheck fir e Kontrakt, wou eng Firma, eng Firma, souwuel Berodung, souwuel Transport, Gestioun a Schulung a Saachen Dreck kritt. An dat soen ech ganz kloer, Madamm Ministesch, Dir Dammen an Dir Hären, dat maache mir als csv net mat. Mee eng Asiicht, Dir Dammen an Dir Hären heibannen an och doriwwer eraus, an d'Firmegeflecht vun der Firma Oekoservice Lëtzebuerg, déi gëtt et net an déi war an ass bis haut net vun dem Ëmweltministère erwënscht. Wéi dat Firmegeflecht, well 't ass net aneschtes ze nennen, an all senger Komplexitéit, an ech mengen, dofir muss een och eng gewëss Ingeniositéit hunn, wéi dat ausgesäit, an ech weisen Iech hei mol, wéi dat ausgesäit, esou, do gesitt Der, wéivill Ënnergesellschaften do sinn. A wann Der dann uewe kuckt, da steet do Reste du monde. Also alles aneschtes ass mol guer net virgesinn. Jo, sou gi mir mat Lëtzebuerger Steiersuen ëm. Mir sinn also der Meenung, dass een deen Deel. Fir Opschloss iwwert all dës eigentlech Ongeheierlechkeeten ze kréien, deposéieren ech eng Resolutioun fir eng Enquêtekommissioun am Numm vun de 4 Oppositionsparteien, an déi sinn och vun csv, adr, déi Lénk an de Piraten ënnerschriwwen an ass deemno eng eng Minoritéit vun 29 vun 60 Deputéierten hei aus der Chamber. Wann Der déi selwecht Logik, déi vun Ärer Partei. An eng Enquêtekommissioun, déi ass do pour faire durer le plaisir, pour faire durer le plaisir, pour faire durer le plaisir. Merci. Deputéierten, dee mat eng Enquêtekommissioun freet, deen huet och d'Recht, dorobber ze äntwerten. Dat musst Der mer zougestoen, besonnesch wann Der sot, als Fraktiounspresident vun der Lëtzebuerger Sozialistescher Aarbechterpartei, Eng Enquêtekommissioun wier do pour faire durer le plaisir. Dont acte. Wann dat Äert Rechtsverständnis ass, wann dat Äert Verständnis ass vun der Demokratie, dann deelen ech dat net. Ech hunn héieren, net méi spéit nach wéi de Moien, dass ee sollt kucken, wat eng zukünfteg Verfassung op eenzelne Punkte sollt hierginn. Mat wéi vill Deputéierte kann een an Zukunft eng Enquêtekommissioun aberuffen, Här President? Mat 20. A wann déi Verfassung, déi wou ech dervun ausginn, dass largement gedroe gëtt, an ech menge souguer unanime op deem Punkt vun sämtlechen Deputéierten a sämtlech Fraktiounen, déi heibanne sinn, wann déi virgesäit, dass ee mat, an déi iwwregens och ofgestëmmt schonn ass an engem éischte Vott, wann déi virgesäit, dass ech dat ka mat 20 Deputéierte maachen, Da si mer der Meenung, da muss een och akzeptéieren, wann 29 Deputéierten dat froen an net do d'Spill vun der Majoritéit an der Oppositioun. Dës Resolutioun ass bei 29 Jo-Stëmme géint 31 Nee-Stëmmen ofgeleent.